Okay, my people, how una dey do? So, matter don dey add sugar and honey join. Wetin come dey happen right now be say, you know say Olori Mariam, she get reasons piled up for why she take marry Kabiyesi. Yeah, she no just wake up one day and Kabiyesi go ask for her hand in marriage and she come talk say, "Make I come now, shey you wan marry me?" No, e get a million things wey she been put together to even attain that very height of Kabiyesi, make him marry her like so. So my people, right now, wetin come dey happen? You know say before now, people been dey take yarn say, Olori Naomi, she marry Kabiyesi for fame, she marry Kabiyesi because she wan take her family out of poverty. But shey una know say on a norm, Olori Naomi, she was doing very well on her own even before Kabiyesi come take marry her. Yeah, she been dey do very well. And even now wey she come dey Kabiyesi, she been come even dey Kabiyesi house, she been no completely dey dependent. She been dey person wey if she need something, she go fit afford am. Yes, make e no be as say every time wey she wan go shopping, she go call Kabiyesi, "I need this one, na this one na im I need." She no come dey do like that. So the whole thing, e come dey turn out say person come reach out, dey talk the reasons why Olori Naomi bin follow marry Kabiyesi come for inside the palace. Hey, the matter, e come keep everybody on silence o, because all this while, all these things wey they dey talk, na Olori Naomi dey try carry am come on top her head. Yes, you know say people dey want say make they paint her in different folds. Yes, they want give her a different image altogether. They want give her that kind personality wey no be her own. Yes, they want give her that kind. You know say when you dey too clean for their liking, they go want by all means say make we paint her, make we paint her, give her a different color. Na wetin they dey try do with Olori Naomi be that. But come today, as the information come break out on top internet, and you know people come dey take comment, people dey comment for comment section say, they no know, by this time last year, na Olori Naomi they dey follow drag for this matter. They dey talk say na she, na im no do well. And come today, see wetin come happen. See the person wey come dey at fault. See the person wey even come dey bear all these characteristics join. Yeah, so Olori Naomi, Mariam bin marry the Kabiyesi come for inside the palace for a few reasons. As they come tell us allegedly today, wey we come dey hear, everybody come dey open mouth like so, we come dey in shock. Because she marry the Kabiyesi for fame, number one, and you know say once you marry the Kabiyesi, you come for inside the palace. Whether you dey cause all those wahala or you no dey cause them, people go know you. E no get any of Kabiyesi wife wey they no sabi am. Ashley, Temitope, Dr. Elizabeth, Aderonke, Naomi, who no sabi them? Eh? Who no sabi them? Is it Peju? Who no sabi them? All of them. And then Toby Phillips. Eh? And then, you know say Kabiyesi dey even go for fine, fine women. He no marry any ugly woman. In fact, he marry the black and come mix with the white, and all of them come fine together. He marry the black, come mix with the fair ones. Eh? All of them come take fine together. So right now, she been do that one, and then she be confused say, you know say if she marry am, her family no go remain for the same status again. Na true. Her family no go remain for the same status because na Kabiyesi, Ooni of Ile-Ife, we dey follow talk about like this. You remember say when they been crown Ooni, he follow give speech. That speech in one day, the speech accumulated more than 1 million views on YouTube. As people wey dey troop him, make they go see in speech wey he been give. People dey even follow discuss, rewrite that speech on top internet because of how rich e been dey. Na the person wey he wan marry be that. And there many other reasons wey she been follow talk o. Yes, and many other reasons wey been follow come. So right now, even amidst this whole thing, she still come follow talk say she even regret why she been marry Kabiyesi. They come dey make her look as if na she na him be bad person for that palace. Na she na him no get wahala for body pass. My people, I don't know how she wan take survive every single thing wey dey take come on her head lately, but she will always know say she be smart person. She